watu yateoe imealoloto liliumaya fofonga teolai o ai eseisi mafaina tulai olo oya te oeletali manelo e mata sila fi mai Lealali e fatali tali no uanganga famo e moe aua fionga fa foisi amai malosi e aua unai o mea sai o lima o ole loina tama sei to
tino maliu. O le toina malo lo manu malo. Au ai te fefe. O a ule mua ma le mulimuli. O le ola nei lava sa uoti. O te ola e whawawau lava. Na foi na mai e Yehova. Ua ave se ina e Yehova. Ia whamanuina le suafa o Yehova. Le o tie. O wheo o iai lo tui. Le tunga maue. O whea o iai lo manu malo. Ai whawhetai le tua. O lena te foi na mai le manu malo ia te i tātou. Talu lo tātou wali o Yesu Keriso. Aua ono le pule tonu a le tua. Ilona alofa tu no tele. Wa ave ina tuai ia te ia le nganga o lo tātou usanei. Leo tātou tui ina atua ai ilona tino i le tunga mau. O le ele. O le lefu i le lefu. Ma le fuefu i le fuefu. Tātou te tali tonu ma le matua wha moe i le toi tui le ola wha wawau. Ona o lo tātou wali o Yesu Keriso. O lena te li ua o tātou nei tino ua leanga. Ina ia whaia e whātatau ilo na tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia. Ona whātoi la loina ai. O mea uma ia te ia. Le Keriso e. Oe o le tupu mamalu. Oe o le alo e whawawau. O le tamā. Na e manu maloi le tinga o le oti. Ona whaawa no ina lea e oe o le malo le langi mo tangata whātua tua o malava. Amu ia e uoti. O e uoti o i le lii. O le lava ua wheta laima iai le nganga. Ina walatou malo loi a latou ngaluenga tinga. O le mea lea ua latou i lumai o le no whaali i o le tua. Ua latou au na fo i a te ia. I lona malu i le ao maripo. O ana au na fo i latou te au na i a te ia. Latou te wawa i atu fo i o na fonga. E iei fo i o latou mua aulu lona suafa. O le a tātou te talo. Le atua sili e se. O le maliu o lo walopele o Yesu Keriso. Na whātoi la loina ai le oti. Malona malo longa i le oli sanga na whāpai ei na ai tuunga mau. O tangata pa ia. Malona toi tu. Ma malu au mai ai. Leola ma leola atali le malama. Mātou te le atu. Ia etalia mai la mātou whawhetai le lava. Ona le nā manu maloi le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou. Mai latou uma oe ua mamoe i lona suafa. Ia e tau fia i mātou i le mawhetanga whawawau. Whātasi mai latou uma oe olo si o mia la ua fio i le langi. Ina ia whātasi ai i mātou maia. O le toi tū ma leola. O leolo soifu o pea. Ma olo pule au whātasi ma la ua fio. Ma le nganga pa ia.
o le atua toa tasi e whāwawau e le ai se ngā taanga. Amene. Tātou pese whatasi mai, e ale pese lua se lau ona te funu malvadu. Ta lofa uso e tofa ina oi. O asau le itu poe malolo. E ona oi me ama vai le po. O le file mu foi mai le tua. O lo sili lava I mea uma e manatu I ai. E leo ina ai o outou loto a toa ma o outou mawhauwhau. I le poto male alofa. O le atua malona alo Yesu Kariso lo tātou oli. I le male manuia o le atua le tamā. Male alo. Male anga pa ia. Ia te outou pea lava iaso uma. E le au noa. Amene. Manuia lau malanga. Litaea. Ngako nye kula lea so lewa. Moku le basa le so inga ula ngai le papa. Lea foi ua musa ko nga ale sa ngalala. Kat kong foi le fa moe moe le ngai kula lea so. Le koe ka au so maa kou leo. Te ngā lue ngā whai ala usunga le kai ia wha pe foi lau au wa al ngai kai au li ngā lua. O lea ua mapu aku lo maa kou kamai longa o lo li sanga. Ku mau e whakarikari ai le kaimi e koe o mai ai le wala au le kua. Awa mako mai kawinga ni ngai aso le wha moe moe wa le alo lava lau sunga le kai ma le pa ia o lo koma man. Sunga I whawhea ngainga. Lea ua kuku vai wha mangui kiri la au awal ngaku lo maa kou kama. Mako kele kau selu aku ni ngalwe ngā whai ala usunga le kai awa ua kofia lo kua malu ni ngalwe ngā whai. Ia awale kua molongo finga ngalo. I umisa mako leo sau se kai mwha umaksa mako kala. Au ngai aso man wha moe moe. Paya o masui o ai ngai mo le koe se leo e wha leo ngai le ngā wha kai mana ngā wha malo le ngā luenga. Ma mao le ala sa kukula au mai ai lo ko malu. Molu mai no mako kama ia le ala ua mapu aku longa o li sanga ku mau. A o la mako ka kalo. Ia sau se kai mwha umasa mako leo. A le wha moe moe o ngai a inga mare. Kako koe foi. Kako koe foi le mea sa whaiele sa ngingo lo mako kamangei. Ia ngā whaapenga lea ngā whaumako sa mako kala. A lea so man ngā lue ngā whai, ia ka kalo ai le kua piso swangi mai.
o alaba vaivainga ma le faamoemoe o lea ua lea koe ao ngā solo a ua ko ai le alofa ma le agalei o le akua ae maisi o le galuega fai o loko mamali pe o sa makou kala lea fuakuai ma le gaga faaloalo toʻia o le kakou mafukaga legei aso ia kakou fai i fagua kakou fai i le faamoemoe pe o ka oko aku ai so makou leo ia ga faapega lea ga faaumaku ai so makou kala auā legei galuega fai ma lokou gapakia i legei aso ma le makagofie o sa makou faaliga lea ma le gaga faaloalo le paia o legei aso le mamalu kupu mai ae maisi o kou le ʻaufaigaluega mo le mauiga koe saogiga o le makou kamā ia ma le agaga faaloalo le fesoasoa aku ai ma legei kulao le aso maguia le kakou kaliu aku Awa le vala au paia le kua le kama malolo mangu malo ko papele so maku leo la mako pai me palong leo wa fa ponga ku paia la pai ngaduenga ma le pule ngai masa mo wo poko poko ola ka ko se wi fangua pa u mai ka ko upu ya maguia la ngai ku lungolela uia le ngai aso
to have them in my life. I can't imagine being apart from them, as they're my strength and motivation. They are the reason why I work hard in what I do, so I can make them proud and never be afraid to be myself, but always remember to say thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. You can always count on your family for all your wants and needs. Whatever struggle you face, you will always be amazed with the love shown by them. Your life will be complete. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Family is where you can find love. Family is where you can find peace. Family is where you can find yourself, and that's all you'll ever need. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Thank you, God, for all your blessings to me and my beautiful family. Yeah, this real song goes to my family for your hard work and geniality, for the love and support you have given me. Now my heart is Johnny and telling me, yeah, family is everything, yeah. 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 Family is Once it's fully covered, your job is done. You have to consider these guys as well from the council. They're finishing work very soon, and we were already late. Don't do that. Don't do that. Don't do that to your village. No, stop it.
Please say a few words on behalf of the... Oh, yeah. Oh, well then. Well, I just want to say thank you for the opportunity, but I'm not really prepared for anything to say officially or unofficially, but another sad occasion. Litaea, yeah. Manuelo, Malama. On behalf of the family, this is Tony Fiso and my son Nico Fiso here in Auckland. Thank you. I love it.